Assalamualaikum, guys. Alhamdulillah, ketemuan polè bân sèngko', guys. Walaupun hanya lewat udara, guys. Alhamdulillah, nas-panas mangkèn, guys. Aduh, entos ghâllu. Sebelumnya nyo'on pangapora saporana karena tellas, guys. Ta' iyâ, guys. Aduh, guys, panas talèbât, guys. Aduh, guys, ananggul, guys, nanggul. Arè mon dhâddhi rèng lakè', guys. Dhâddhi dâ' kènè' binè' jhâ' ngal-bângal ka sè lakè', guys. Ta' iyâ, guys. Dâri madhâ bisa dhâddhi ro. Tao kabbhi, yâ. Mon ta' tao, yâ, kèdingngaghi ghâllu, ta' iyâ, ha? Untung sujud kepada manusia tidak boleh. Andai kata boleh, perempuan disuruh sujud sama suaminya. Ini tidak perlu sampai sujud, cium tangan saja minta ridho suami, kadang-kadang perempuan sekarang berat. Paling banter setahun sekali lebaran doang. Laki pulang sembahyang, tubruk, cium tangan, minta ridho, nangis, segala macam. 3 hari habis lebaran, beras habis, monyong aja lagi. Dâremma, guys, dâremma, guys. Paham kabbhi lè, guys. Dhâddhi jhâ' ngal-bângal ka lakèna, guys. Jhâ' sakènga ollè asojud dâ' ka manossa ko, guys. Maka yâ rèng binè' rè sojud dâ' ka rèng lakè', dâ' iyâ, guys. Dâ' iyâ, guys. Dhâddhi pato'an dâ' ka sè lakè', guys. Dâ' iyâ. Aduh, guys, guys, panas, guys. Talèbât, guys, panas. Aduh, guys, aduh, guys. Bânnè tèran bulân dâri, guys. Loh, panas. Aduh, ta' ghâmpang dhâddhi rèng lakè', kana. Bânnè kèng ghâjâ, wa' roh. Aduh, ya Allah. Paghi ta' to'at ka rèng lakè'. Saporana bânnè kèng ghâjâ. Kemma dusana ghi' ètangghung rèng lakè'. Lakar ta' saghâmpang abâli tana. Kadhâng karèna pang èberri' kèng ta' ghenna. Aduh, la pokon. Kodhu sè kacaca karo kadhâng beddhâ, Ka'. Lipen, Ka', èko. Ta' tao, Ka'. Duh, pokon mon dhâddhi lakè', subhanallah. Wa', kèna aroh bânnè kèng ta' ghâli, ghâli kèng demi keluarga, anak dan istri rè ghâruwa. Paghi ta' to'at ka rèng lakè' saporana bhâi, kana. Bânnè kèng ghâjâ, kana. Nyangsara bânnè ta' nyangsara. Pas sè kacaca, mon tang ghellâng, mon tang sello', èko, wah, ma' petteng glowing, èko, malolo sè kacaca, ta' tao. Aduh, pokona la.